makkunrai mattampu, maka boleh tidak berpuasa. Ya, boleh tidak berpuasa. Tapi matu narekko ramalangi, pura ramalang, maka wajib nasuluri puasana. Wajib nasuluri. Iyetosi narekko engka makkunrai mattampu, itanai, itanai. Makkeda magi de tappuasa? Magi namagalamuki? Makkeda, "Wakketaurengngi tampukku. Wakketaurengngi tampukku. Siapa tahu bermasalah." Narekko engka makkunrai makkuaro, tania alena nakketaureng, tapi anakna yang dalam kandungan, maka dua kennai. Dua kennai. Di samping fidyah juga wajib matu massulu narekko selesai ramalang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، غر المحجلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, sitinajai ipangolo tanra sukkuru tenrigangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Ilalenna wettuewe nawerengngi Puang Allah Ta'ala pappenyameng, pammase, iya de nulle lakke-lakke, de nulle bilang-bilang onro egana, nekia engka pappenyameng battoa nawerengngi Puang Allah Ta'ala yang perlu sekali kita syukuri. Aga ero? Iyanaritu nawerengngi Puang Allah Ta'ala ajappa-jappang, nawerengngi Puang Allah Ta'ala cenning ati, kekuatan, kesempatan, kemudian nawerengngi Puang Allah Ta'ala ponggawana sininna pappenyamengnge, iyanaritu nawerengngi Puang Allah Ta'ala teppe, keyakinan, tentuang, toddo, pahang, sehingga pada engkaki salaiwi bola tudangetta naripegau passuroanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sempajang mangribitta. Alhamdulillah, kita telah laksanakan dengan berjamaah. Mari kita berdoa, mudah-mudahan segala amal ibadah yang telah kita lakukan diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Allah memberikan keselamatan, kebahagiaan di dunia, dan insya Allah kebahagiaan yang hakiki, keselamatan yang hakiki di akhirat, insya Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah yang dimuliakan Allah, pada kesempatan ini, yero makkekkuewe mabbilang wettu mani, tinggal beberapa hari lagi kita memasuki bulan suci Ramadan. Ya, ini sudah mau masuk nisfu Sa'ban ini. Oleh karena itulah, mulai sekarang kita persiapkan diri menghadapi bulan suci Ramadan. Kalau diumpamakan bulan Ramadan itu sebagai tamu agung, topole. Itu narekko engka topole melo okko kampotta, sebelum datang tamu agung itu, kita sudah persiapkan. Bennengngi okko pajalele ye. Melo engka Pak Gubernur, maka siuleng melo nengka Pak Gubernur itu sudah dipersiapkan. Mappammula Pangkep, Berru, Parepare, Sidrap ini, itu dipersiapkan penyambutannya. Magi, gubernur melo engka. Wettunna ko Sengkang, wakkele presidengnge melo engka. Dua pekan sebelum datang wakil presiden, we, tuli engka kue. Pesawat, tuli malulesu pesawat kue. Helikopter e. Magai disterilkan semua. Disterilkan. Berapa kilo itu dari kota Sengkang itu disterilkan semua. Magai punggawa melo engka. Iya. Persiapan betul. Begitu juga bulan suci Ramadan ini, nasaba yangga to pole maraja, tamu agung yang mau datang, maka Nabitta sallallahu alaihi wasallam mappammula uleng Rajja, napersiapkan memanni Nabitta alena. Aga persiapanna Nabitta? Mappammula uleng Rajja, mello doanni Nabitta. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Kemudian memperbanyak puasa. Okko mopi uleng Rajja napamegeni Nabitta puasana. Masuk bulan Syaban, lebih memperbanyak lagi puasanya. Magai persiapan menghadapi bulan suci Ramadan. Makanya kesempatan ini, mappammula makkekkuewe, sitongeng-tongenna, uleng Sabbang ini minimal engka puasata. Ya. Iku de tulle sitengnga uleng. Ya, pitungngesso na. De tulle pitungngessoewe, ya, tellungngesso na. Ya. De tulle tellungngessoewe, minimal engka ciddi. Ya. Benengka yaseng puasa sipolo. Demi ga yaseng puasa sipolo di? Ya. Iku biasa anak-anak engka yaseng puasa sipolo. Ya. Iku sitongeng-tongenna agamata degaga yaseng puasa sipolo. Tapi nasaba anak-anak, ya biasa makkeda, "Yeko banni loro, lono buka. Yeko puasi matu loro, melo siko, lanjutkan, lanjutkan lagi." Jadi biasa tu narekko anak-anak, ta dua puasana lettu sesso. Puasa anak-anak iro. Iyami narekko macceppini de nacocok. Ya. Nasaba beberapa tahun yang lalu pura runtukang. Pura runtukang. Engka anak lo majjenne. Wettunna lo majjenne, engka nanre kue. Engka nanre kue. Timunna. Jadi amparengngi. Makkeda magi nengka nanre ko akkamu e. Kade silaloku pura buka. Nasebbani nasi loro e. Sibawa mukka naseng ambo'ku buka. Sibawa ambo'na buka. Wah, aruntukangngi. Jadi engka tu pale anak-anak, anak-anak macceppi asenna. Ya, anak-anak macceppi. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, satu-satunya bulan nawajikeng Puang Allah Ta'ala mappuasaki satu bulan penuh, bulan suci Ramadan. Okko uleng Sabbangi sekarang ini, mega sepuasana Nabitta, mega, tapi tidak sampai satu bulan. Ya, nasaba ero keluarga dekatna Nabitta, nacurita ero puasana Nabitta pada bulan Sya'ban, mega. Mega puasana surona Puang Allah Ta'ala. Tapi untuk bulan suci Ramadan, itu satu bulan penuh. Dan itulah diwajibkan khusus kepada umat Nabi Muhammad 30 hari itu. Ada puasa sebelumnya, dena 30. Jadi riolo potuna, riolo engka yaseng puasa. Ya, wettunna Nabi Musa, kapang 40 essona puasana umma'na Nabi Musa. Jadi umma'na Musa itu 40 hari. Yetosi Nabi Daud, sitengnga taung puasana. Iko sitengnga taung siampuleng ero. Enneng ulenna. Enneng ulenna. Puasa Daud asenna. Tapi dena sesso. Hari ini puasa, besok buka lagi. Besoknya lagi puasa, besoknya lagi. Jadi diselang-selingi. Diselang-selingi puasanya. Puasa Daud asenna. Ya. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi untuk puasa wajib, puasa wajib yang pertama Ramadan. Ramadan, puasa wajib. Aga yaseng wajib? Madosaki narekko de napegau. Puasa wajib asenna. Termasuk qada. Engka makkunrai wettunna Ramalang, de nappuasa karena ada uzur. Mattampu giga atau menyusui, diperbolehkan tidak puasa. Tapi nanti setelah Ramadan wajib qada. Nasuluri puasana. Iya. Itu juga wajib. Wajib to ero. Yang ketiga, termasuk puasa wajib, iyanaritu puasa kafarah. Aga yaseng puasa kafarah? Iyanaritu puasa denda. Narekko engka tau idenda, nakennai denda, maka itu juga wajib. Puasa wajib to ero. Ya, puasa kafarah. Aga contohna? Ya, contohna ya, puasa kafarah. Narekko engka siddi oroane lakkai, matoani, engkaga oroane matoa koe? Ya engka, kepala enam. Yero benena matoa toni. Alena matoa, benena matoa toni. Wettunna pada-padani matoa, napudangi benena. Maka de makna, iko wita lekke'mu, pada wita lekke'ni indokku. Ya. Iko wita tappa-tappamu tu, pakkale-pakkalemu, pada mani wita lekke'na, watakkalena, tanja-tanjani indokku. Napappada-pada indo'na sibawa benena. Narekko engka orane makkaro, nakenna denda. Namanya zihar. Denda zihar kennai. Jadi hati-hati ki oranewe. Aja lalo gaga orane napudangi benena, napappada-pada indo'na. Ada pada-pada wita lekke'ni indokku, wita tu lekke'mu tu. Magi nasaba matoani. Wettunna malolo de nakkeda pudangi makkaro. Matoa mani. Narekko engka orane makkaro, nakenna kafarah. Nakenna denda. Aga napaddendana? Iyana dendana. Wajib. Narekko meloi gessa-gessa benena, de nawedding nagessa benena, de nawedding nakecca-kecca benena, kecuali makkamaja yolo. Aga pakkamajana? Nomoro siddi, musti mappammadarekeng ata. De'apo gaga ata kumai, de'gaga ata. Yang kedua, nasaba de'gaga ata kumai, musti mappuasa duampuleng ettana. Siaga sa duampuleng? 60-na. Ya, kurang lebih 60-na essona. Mappuasa nyolo 60-na essona yarega duampuleng, narekko melo gessa-gessa benena. Onro kerre'na, ipappada-pada indo'ta sibawa beneta, nakenna denda, zihar asenna. Jadi hati-hatiki doranewe. Ya, hati-hati. Itu juga wajib. Wajib to iyaro. Kemudian selanjutnya termasuk puasa wajib, ada namanya puasa nazar. Yasengnge puasa nazar, puasa tinja. Jaji narekko engka tau mattinja, makkeda, "E Puang, narekko lulusu'mui anakku matu ye, narekko ujiangngi, narekko lulusu'mui, meloka mappuasa tellungesso." Meloka mappuasa tellungesso. Takko lulusu tongengngi, maka wajib mappuasa. Madosa narekko de nappuasa. Iyana riaseng puasa wajib asenna. Ya. Nasaba engka tau tu biasa tau cedde-cedde mattinja si. Ya. Tinja puasa. Jaji assalanna iyaro de nawajib, tapi nasaba mattinjai mancaji wajib. Mancaji wajib. Jadi tengngerang-ngerangngi gare, siapa tau puraki mattinja, tinja puasa wajib ditunaikan. Makkeda wa, metta ladde ni, metta ladde apa ni? Pokoknya selama engkaki tuo, wajib ipasilennereng. Narekko takko pale mateki, mateki bajanna sangadie, nangka tinjatta depa ro depa tapapolei, anatta matu wajib paleppei. Sama dengan qada. Engka inre puasata, engka inre puasata. Nappa tapudangi anatta, makkeda ana, engka siminggu, engka pitungngesso inre puasaku, Nak. Depa wajai. Natakko mate ambo'ta atau indo'ta, maka idi anakna musti wajib pajareng. Magi engka inrenna, inreng iro. De magampang mo tu, magampang mo ko makkero. Narekko pitu puasana indo'ta, nasaba malasa kasi pitungngesso, na pitu anakna e, nabage-bage ni. Tassiddinna. Nabage-bage makkeda iko, macoe nomoro siddi, appuasako siesso. Nomoro dua siesso to, nomoro tellu siesso to, nasaba pitu anakna, nabage-bage. Ya. Iye ku lima anakna, engka mala ciddi, engka to mala dua. Ya. Iko tellu anakna, na pitu puasana, ya engka malai dua, ya engka to malai siddi. Ya, alena mani bage-bage. Yang jelas, ahli warisnya itu wajib membayarkan utang puasa dari orang tuanya. Sebab kata to mate, iyaro bawang waramparangnge ro melo ibage, tapi engka inre puasana indo'na ambo'na, de namelo bage-bagei. Ka biasa makkaro. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, puasa Ramadan, puasa qada, puasa kafara, puasa nazar, semuanya puasa wajib. Puasa wajib mana ya? Yasengnge wajib, madosaki narekko de naripegau. Narekko madosaki, laicallangengngi. Iya, laicallangengngi. Ini pernah ipitang Nabitta, iya. Jadi purai massempajang subuh Nabitta, gilingngi, gilingngi okko jamae. Makkeda, "Meloko ga ucuritang nippikko na wenni?" Makkeda manengngi sahabae, "Suro Puang Allah Taala tacuritanni, aga nippitta?" Makkedai Nabitta, "Onna wenni wettukku mannippi, engka dua, Engka dua tau matteru makkatenning limakku. Ya. Nappa napajokka-jokkaka okko yase'na bulue. Wettukku lettu okkoro buluero, engka sadda wengkalinga. Yero sadda gora. Batena gora makalallaing gorana. Magi nasaba gora makalallaing? Gangkanna makkutanaka, okko duai tauwe. Magi nengka sadda makkoro? Makkedai dua tauwe, makkeda, "E Muhammad, iyaro gorero leicalle makkekkue." Leicalle. Makkeda Nabitta, "Niga tau ricalla?" "Ih, umma'mu. Umma'mu ricallaro." Makkeda Nabitta, "Wita pitangnga. Meloka kasi mitai. Pekko carana icalle rumahku ro?" Gangkana loni mitero. La. Yero tauwero monriasi ajena. Monriawa ulunna. Aga senna ko makkero, monriasi ajena, monriawa ulunna. Aga tasai di kumanye? Aga? Ya cuccuangi. Ya. Ya cuccuangi di. Ya laicuangi. Ya laicuangi. Monriasi laisio ajena. Laisio ajena, nappa monriawa ulunna, engka api ku yawana. Jadi, yaga senna ko makkeda engka api ku yawana? Laitunui. Laisellangi di, lairellangi. Ya, lairellangi. Ya, laitunui. Laitapai. Iya. Gangkanna kagora-gora nataro pella. Makkeda Nabitta, "Eh, kasi, magi nakko makku-makku ye? Aga mana dosana kasi ummakku ye pakku ye?" Makkedai dua tau ye, "Eh Muhammad, ye ummakmu ye ramalangi, ramalangi. Degaga osorona, degaga halanganna, tapi de nappuasa." Yena pamale'na ye. Pamale'na na iya. Degaga osoro'na, degaga halangenna, tapi de nappuasa. Iyana matu icalla makkoro matu ro. Makkoro matu batena icalla. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi sininna tu yasengnge waji, narekko de nipigau, nacallangengngi Puang Allah Taala. Nacallangengngi Puang Allah Taala. Jadi oleh karena itulah, tabe, iyaro puasaero nasaba butuh kekuatan fisik, maka diperbolehkan oleh beberapa orang wedding engka tau de nappuasa narekko engka alasanna. Narekko engka alasan syar'i, boleh tidak puasa. Nasaba makkeda Puang Allah Taala, "Faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul lakum." Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi engka tau ipalalo de nappuasa. Niga tau ero? Nomor sidi, safar, dalam keadaan mallaleng. Jaji narekko engka tau mallaleng, wedding de nappuasa. Mallaleng aga? Mallaleng sipakkasserang. Aga sipakkasserang? Iyanaritu kurang lebih 100 kilometer. Jaji narekko poleki pajalele ye, lao Makassar sia kilo ye, lao Makassar. Ya, kurang lebih 180 barangkali ya. Berarti wedding de tau puasa. Wedding. Ya. Atau ke Palopo, atau ke Palu. Ya, wedding. Magai genne sipakkasserang. Wedding de to mappuasa. Tapi makkeda Puang Allah Taala, namo wedding, tapi meloki mappuasa, namo mallaleng melo mappuasa, manyameng moje, manyameng mo naseng. Iko menreki mabbiski, kan naseng maasemoki, tuda-tudamoki, de to nipegau, de to to mallaleng, de to to lari. Makkeda, boleh, silakan puasa. Ya, silakan puasa. De' namarigaga. Namu malaleng. Tapi boleh tidak puasa. Boleh tidak puasa. Tapi bagi yang mau umrah, umrah Ramalang, itu menjadi tantangan ini. Narekko engka to melo tana marajae, umrah, na maga senna, dia start di sini jam 7 atau jam 1 di Jakarta atau jam 1 di Makassar, meloki lo Mekah, ilellung itu matanna essoe. Ilellung matanna essoe. Sehingga nasaba ilellung matanna essoe, de' namelo labu. De' namelo labu. Gangkanna okkoni pasawae, bukani tauwe ko mai, bukani tauwe ko Pajalele, bukani tauwe ko Sidrap, bukani tauwe ko Indonesia. Engka mopi di, de'pa majang, de'pa nassara. De'pa nassara. De'pa nassara. Gangkanna massempajang issani tauwe ko mai, de'pa. Massempajang tette 8 ni ko mai, de'pa di tau tappa de'pa. Tette 10 mani kue, tette 10 mani ko mai, nappaki wedding tappa ko Jeddah. Sekitar itulah. Jadi mettaki yero malampe nasaba ilellung matanna essoe. Okkoni hikmana ye. Maka narekko to mallaleng, wedding de' to mappuasa. Nasaba magi, wedding jaji narekko to mallaleng manrasa-rasaki. Ye, manrasa-rasaki. Iko makkoniro, bukani to iko mai, de'pa to buka ini. De'pa nawedding makkeda iko makko tu pale. Nasaba bukani ko Massepe, bukani ko mai Pajalele, buka toni. De' nacocok. Magi de' nacocok? Iko pale bukani ko mai ka pura, asal pura buka massempajang mangaribi ni. Iko makkuitu pale narekko pura bukani ko buka toni di koro, assempajang mangaribi tono pale. Meloki massempajang mangaribi, de'pa nassara. Ye. Jadi memang ada saat itu mesti dipertimbangkan itu. Nah. Yang kedua, maridhan, dalam keadaan sakit. Narekko engka to malasa, narekko engka to malasa, wedding de' napuasa. Lasa aga ero? Iyanaritu lasa menurut dokter. Menurut dokter, kapan dia berpuasa, weddingngi tattamba lasana. Iyami narekko bolo-bolokemmi, peddi-peddi ulumi, ai, de', tana ero. Ya. Karena ada tu tingkatan penyakit. Ada tingkatan penyakit itu, uppanna-uppanna nakenna tauwe, weh, malasa tongeng tau. Pokoknya de' ulle majjama, de' ulle makkareso, liu bawang, magi nasaba dia memang sakit, sakit betul. Ya, tapi engka tu lasa, ya, mapeddi-peddi ulumi, peddi-peddi wettammi. Iko ya kampokku engka yaseng maseng-maseng maccepeng. De'gaga apa ko medi? De'gaga ko mai? Yaseng maseng-maseng maccepeng. Ya. Iko kampokku engka yaseng maseng maccepeng. Yero yasengnge cepeng buburu. Ya. Jaji narekko maseng maccepeng itu koro kampokki ya, na yakkabbuareng buburu, paja masemmeng. Ya. Paja masemmeng. Nasaba maseng maccepeng mettomi, masemmeng buburui, masemmeng peca. Iko pura manre peca, pajani masemmeng. Ya. Masemmeng peca asenna. Ya. Dan itu dikenal di sana. Ya, engka metto yaseng istilah yero. Kade magi bali-bali seng masemmeng cepengngi. Kade, akkabbuareng masija. Akkabbuareng masija peca, buburu, tirengngi. Iko pura nanre itu peca itu paja masemmeng. Ya. Sudah menjadi istilah di sana, masemmeng cepeng. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi nigi-nigi to malasa, wedding de' napuasa. Dan penyakit itu menurut dokter, pemeriksaan dokter, diagnosa, ternyata kalau puasa, wedding tattamba lasana. Ya. Tapi, narekko engka to makkaro, malasa, tapi melo memang puasa, tette esso puasana. Ya, tette esso puasana. Selanjutnya, ini paling penting ini. Narekko engka to malasa, menurut pakkita mata, irita iro. Ye tauwe ye, de'na ni addennuangi ajjappana. Ye tau malasa ye, ai, iku pakkita mata, de'na najjappa na mate. Lasa paccappurni menurut pakkita mata. Magi matoa ladde, nakenna lasa ladde. Biasa ki mita makkaro. Tomatoa ladde, nakenna lasa ladde. Kadai marejjini, marejjini, marejjini majjappa. Magai sudah 90 tahun umurnya, nakenna si lasa ladde. Magani ko makkero, kalau ada orang seperti itu, aja na puasa mappidia. Aga yaseng mappidia? Yasengngi mappidia, napatamai limanna okkoe, narekko engka tau lao tengnga. Tania tau loppo ladde, tania tau madenni ladde, tau lao tengnga. Tega je bahasana tau lao tengnga koe? Bahasana Pak Wayu ya, Pak Wayu ya. Pak Wayu, tau lao tengnga makkaro, napatama limanna makkaro, yena ye penno, ye penno ye, yena riaseng sicupa asenna. Kurang lebih 1 liter, kurang lebih lah. Paggenne bawani silitere. Ya, paggenneni, aja na malampero. Silitere, ya. Silitere siesso. Jaji narekko siuleng, 30 liter atau 29 liter. Inilah yang dikumpulkan ini diberikan kepada fakir miskin. Wedding setiap hari, wedding setiap hari, wedding to langsung 30 liter atau 29 liter. Nappa nalengi fakir miskingnge. Wettunna naleng fakir miskingnge, napudangi. Makkeda, "Fidyana indokku yasengnge anu." Ya, tetep pesanna. Atau fidyana mbokku, fidyana nenekku asenna tatarimai. Nah, nalengi ro fakir miskingnge. Nah, begitu caranya. Ya, sebelum lebaran, naleng memanni. Ya. Jamaah dimuliakan Allah, atau ka malasai. Engka tau de namalasa sitongenna, de namalasa. Tapi matoa laddeni. De namalasa tapi matoa laddeni. Siladdeni kasi makka ajena. Siladdeni kunrai mattampu, maka boleh tidak berpuasa. Ya, boleh tidak berpuasa. Tapi matu narekko ramalangi, pura ramalang, pura ramalang, maka wajib nasuluri puasana. Wajib nasuluri. Yetosi narekko engka makkunrai mattampu, itanai, itanai. Makkeda magi de tappuasa, magi namagalamuki, makkeda wakketaurengi tampukku. Wakketaurengi tampukku. Siapa tahu bermasalah. Narekko engka makkunrai makkuaro, tania alena nakketaureng, tapi anakna yang dalam kandungan, maka dua kennai. Dua kennai. Di samping fidyah juga wajib matu massulu narekko selesai ramalang. Magi anakna nakketaureng. Narekko alena nakketaureng, siddimi kennai. Massulu matu narekko selesai ramalang. Ya. Makkoro. Begitu juga narekko engka makkunrai menyusui. Menyusui. Narekko anakna nakketaureng, berarti dua kennai. Di samping mappidia juga wajib massulu. Tapi narekko mappasusu bawammi, alenami nakketaureng, siapa tahu makkeda, manu amme kasi matu, pajammei, maga sennaro, tidak bisa keluar air susunya, maka siddimi kennai. Agami kennai, wajib massulu narekko selesai ramalang. Tabe Budi, kenapa saya sampaikan ini? Nasaba beberapa kali ada pertanyaan. Dua tellu nengka makkunrai makkutana. Makkedaero idi naseng makkunraie, narekko mengandungki hamil atau menyusui, siaga naseng liter ipidia. Makkeda kamana ka mappidia? Karena semappidiaki idi makkunraie. Makkedaka itomi tu nato mappidia narekko anakta takketaureng. Iye. Narekko deto berarti siddimi kennaki, massulumi bawang. Jadi jangan sedikit-sedikit pidia. Sedikit-sedikit pidia. Magi nasaba engka namanya qada. Ya, makkoro carani di makkunraie. Ya, seperti itu. Yasengnge qada, iyanaritu massulu narekko selesai ramalang. Muncul masalah. Muncul masalah. Masalah apa ini? Adalah engka kasi makkunrai setelah wettunna ramalang matampui. Sisenna matu uleng, uleng agaro? Uleng Kan mappammula Ramalang, jadi Ramalang na mattampu, ya Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Safar. Okke matu e. Okke uleng-ulengnge, uleng-uleng Safar, Rabiul Awal e. Naga senna? Ene mana? Wettunna na memang menyusui lagi. Menyusui. Macawe tama Ramalang. Jaji de nengka kesempatanna massulu. Sisenna ye anak-anak ye maraja-rajai, matampusi. Matampusi. De nametta tamasi Ramalang. De, tamasi Ramalang. Tidak pernah punya kesempatan untuk qada. De nengka kesempatanna makkada, nasaba taung-taung matampu, purasi matampu menyusui lagi. Magani ko makkero? Diberikanlah solusi narekko engka makkunrai makkue dalam kitabnya, salah seorang Hasbi Hasni itu dalam kitabnya, okkoro, kitab saum, masalah puasa dibahas satu buku di situ dijelaskan bahwa narekko engka kasus makko ri sesena di makkunraie, maka beberapa ulama, beberapa mazhab itu, kalau perempuan seperti itu, mappidia wajib. Mappidia wajib. Magi nasaba masalahnya, degaga kesempatanna masulu, degaga kesempatanna. Maka mappidiaki narekko makkero. Nah, kalau seperti itu kasusnya. Ya. Kemudian, natambai gurutta kero. Matu narekko selesaini memmana, selesaini, bettuanna dena gaga marajani anakna, marajani anakna, maka sibole-bolena napamegai puasa sunnahna. Makkuro penjelasanna gurutta kero. Napamegai puasa sunnahna. Magai nappi kasi engka kesempatanna mappuasa. Nappika kesempatan, nasaba maraja manenni anakna, maraja manenni, dena pajani memmana. Ya, pajani memmana. Seperti itu modelnya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, yang perlu saya sampaikan di sini adalah, iyero yasengnge puasa termasuk ibadah yang maraji-raji sitong-tongenna. Tapi engka kuncinna. Nah, iyana kuncinna, iyana rekko meloki malemma-lemma, dena maraji mappuasa. Pekko carana? Okko niae monro. Nah, okko niae. Jaji nigi-nigi to makanja matedde narekko manniai. Matedde narekko manniai, okko ritu monro kuncinna tu. Narekko engka to mannia, makanja betto batena mannia, matedde iro nyawana narekko manniai, insyaallah matu narekko mappuasai itulung okko Puang Allah Taala. Itulah sebabnya, iyero yasengnge mannia puasa, de napada sempajangnge. Iye sempajangnge kan narekko yakka limatta muqaranatun bi fi'lihi, massamangnge pegaukanna. Itosi narekko puasa de, yolo nia'na, mabbenni pa niae. Narekko wenniwi yakkate-kate mannia. Tabe okko ye masiji ta ye, narekko massempajang wittiri mapparengngerang gero, mapparengngerang di? Kakku melo mabbittiri, mapparengngerang biasa tu makkeda, silakan niat puasa. Pada niaki mappuasa baja. Makkomoro di? Ya. Yerowi tebbaga-baga yase e, baga-baga koe, 27 ke atas, ye ku makkeda wi tamakkoro, pada manniaki mappuasa baja. Gora manengngi jamae. Insya Allah. Makkoro witaro? Makkedaka, magi nakkeda insya Allah, kade makkoro nasokko pae. Makkedaka, de tu nania. Nakadde tu nania naseng, makkomiro. Iko makkedaki insya Allah, tania nia esenna itu. Jaji narekko makkeda tauwe, pada niaki mappuasa baja, ammekkoni. Ammekkoni mannia. Nah, itu siko kampokki aletto iyaro, koe, baga-baga koe. Yang batu-batu ke sana itu. Letto iyaro carana. Iko makkeda imangnge atau yang di sini, pada niaki mappuasa baja, gora maneng makkeda, "Abua'na." Kade abua'na, kade abua'na. Makkeda si abua'na. Ye. Ka aga bettuanna ro abua'na nasa, kude coi. Iya. Kude coi. Manengka makkoro? Yang bagus itu yang di Pangkajene ini. Okko Pangkajene. Itu banyak panitia masjid begitu. Iko makkedani, mari kita niat puasa. Nawaitu sauma ghadin. Macam mana tau? Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi Ramadana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ada yang menuntun. Engka tuntun ero. Jaji macco maneng jamaah. Ya, makanja tero. Ya, makanja ero. Yang jelas bahwa okko niae monro kuncina. Narekko makanja bateta mannia, iro wenninna ro, maka okkoni tu monro. Narekko mappuasaki bajana, natulungi Puang Allah Ta'ala. Tabe, iyero niae rokonna puasae. Uppanna engka to mappuasa wajib, na de nania, de nessa puasata. De nessa puasata. Makanya takkatte-katte tapala ero. Minimal mabbasa ogiki. Ya, aga basa ogina? Wakkatta mappuasa baja, pasilennerengngi parellunna ramalang ye taungnge nakarana Puang Allah Ta'ala. Nakarana Puang Allah Ta'ala. Okkoro monro kuncina ro. Nakarana Puang Allah Ta'ala. Narekko sibettu atitta nakarana Puang Allah Ta'ala, insyaallah magalaki mappuasa. Natulungi Puang Allah Ta'ala. Pekko carana pattulunna Puang Allah Ta'ala, ko ye. Itu narekko mappuasaki, okko pattulunna Puang Allah Ta'ala, yallupai anrewe. Yallupai anrewe. Uppanna engka to mappuasa, na toli nengngerangi anrewe, ina tu to mappuasa tu siladda palettu puasana. Nasaba nengngerang anrewe. Wettunna manre subuh, lima sanggara ipalennerengngi, tapi dua mi nanre, engka mopa tellu nasesa. Jadi wettunna tette 8 ele, tuli nengngerang ero. Weh, bennengnge lo pappura ero. Ero sanggara engka mopa tellu. Bennengnge lo pappura na subuh ero. De mopa malupu. Engka tuli jokka celleng. Tuli jokka celleng-celleng ero sanggara ero. Udah, engka mopa je tellu sanggara e. Narekko engka tau makkuaro, biasa tu siladda palettu pasana. Magi nengngerangi anrewe. Nengngerangi. Makanya narekko to mannia, yallupai anrewe. Yallupai anrewe. Ini pernah pa saya buktikan ini. Engka tau narekko siesso, dua bukku siesso na, naga senna, napelo. Dua bukku siesso. Tapi sisenna ramalang, wae, iya naseng paerang apa? Manengka ku ramalang ku mappuasaka, wallupai yasengnge pelo. Wallupai yasengnge pelo. Eka iko mage tengngerangi, iko mage tengngerangi. Asal pura nabbuka nappi wengngerang. Asal pura nasabbuka, weh, nappi wengngeranga. Eko mappuasaka de wengngerangi. Okkoni monro kuncina yasengnge mappuasa. Yang kedua, narekko manre subuki, narekko manre subuki, narekko meloni minung, minung terakhir. Kan minung itu yolo, biasaki minung terakhir ni, dena to minung murina. Diupayakan di situ, aja na to minung kecuali bacaki yolo surah terpendek di dalam Al-Quran. Surah aga ero? Inna a'toinakal kautsar. Ibaca ero wekka pitu yolo ibaca, nappaki minung. Kan maponcomo. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'toinakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Ibaca wekka pitu, nappaki minung. Insyaallah, insyaallah, narekko tapakkuiro baja, pabbajana narekko to mappuasa, apapun yang kita lakukan, pakkantoro, loki majjama, maga senna, itu tidak dirasakan yang namanya capek. Biasa, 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 biasa. Iyanatu nengka to mappuasa tu biasa-biasa. Majjama matoiwi, lo mato makkantoroe, lo mato biasa-biasa. Magi diberikan kekuatan oleh Allah dalam melaksanakan puasa. Kan engka to mappuasa de, nampi tette 10 ele lenneni. Loyoni, weh. Engka mappuasa makkaro. Jamaah dimuliakan Allah. Terakhir, dalam menghadapi bulan suci Ramadan ini, mappamula makkekkewe, mappamula makkekkewe, persiapkan diri. Aga persiapkan diri? Yang pertama, matu narekko ramalangi, usahakan tapatemma akoratta. Usahakangngi, mappamula makkekke. Usahakan matu tapatemma akoratta. Makanya mappamula makkekke, elli memenni akorang. Belilah Quran yang baru. Yang kedua, usahakan matu ye seluruh keluarga kita, sininna lise bolata, yakkatte-kattewi, pamegewi sempajang sunnata. Yakko sempajang perlu dena, sempajang sunnata. Terutama anak-anakta, anak-anakta. Tapi engka tu kuncinna, engka kuncinna ye. Itu anakta, anakta, namo de tasuro lo mattarawe, lo to mattarawe. Namo de tasuroi, lo to mattarawe. Peka monro kuncinna, mappamula makkekewe, elli memenni baju baru. Sandala baru, lipa baru, sujjada baru, songko baru, tellingengngi anakta. Mappamula makkeke. Persiapan matu napake maddamalang. Napake lo mattarawe, napake massempajang subuh, napake massempajang loro. Namo de tasuro lo mattarawe, jokka to mattarawe. Magi, melo pasantangi sandala baruna? Melo pasantangi songko baruna? Ye. Termasuk idi ibu-ibu e, tellingeng memenni waju baru ambo anakta. Semangat mato tu kasi lo mattarawe ko waju baru, sujjada baru, sandala baru, songko baru. Semangat mato tu lo mattarawe. Ye, kan beda semangatnya. Termasuk idi. Elliki aga senna? Talekko baru, tapake lo mattarawe. Elliki sujjada baru, bowo baru, tapake lo mattarawe. Narekko makkero carata, insyaallah pasti, pasti engka semangatta pamegewi matu ibadata ketika masuk bulan suci Ramadan. Yang terakhir, pamegei matu sedekah kita. Mappamula makkeke, persiapkan memenni. Matu narekko ramalangi, meloka pamegei passidekkaku, meloka pabbereku, meloka mappabuka, dan seterusnya, dan seterusnya. Supaya lebih awal ini kita persiapkan dalam menyongsong bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan apa sampaikan pada kesempatan ini, napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu kan liwa.